cultura efectiva, cultura emprendedora, cultura colaborativa. Somos la opción a tu emprendimiento. Radio Lab Chile. Radio Lab Chile, la revolución de los emprendedores. Al aire. Muy buenos días, amigos y amigas. Ya comenzamos con un nuevo programa de Explosión AM aquí en Radio Lab Chile, la radio de las pymes, la radio de los emprendedores, la radio de las personas que están ahí día a día luchando para hacer algo más importante, más potente, ¿cierto? Estoy solo. No sabemos qué pasó con Andrés. Es un poco extraño, es un poco sospechoso, ¿cierto? Porque justamente que hoy íbamos a hablar de conspiraciones, Andrés Martí desapareció. No sabemos qué pasó con él. De repente, ¡pum! Así que, pero me está acompañando el querido Patricio DJ Duck. Buenos días, Patito, ¿cómo está ahí? Buenos días, Michael, ¿cómo estás? Yo muy bien por acá, pasando esta cuarentena aquí encerradito en casita, acompañando lo mejor mañana con el nuevo matinal que tenemos de Radio Lab. Exacto, Explosión AM. Oye, ¿cacháis lo que pasó? ¿No? Justo el día que íbamos a hablar de conspiraciones, desapareció Andrés. Ya no me extrañaría ya, la verdad es que no. Es preocupante, yo estoy preocupado, ¿eh? Hay que empezar a preocuparse, sí, es cierto. Mira, Lo quieren Andrés. silenciar. ¿Ha aparecido Andrés en este minuto? ¿Dónde? No lo puedo creer. Lo soltaron. Magia. Don Andrés Martí, estábamos preocupados. Buenos días, ¿cómo está usted? Malito, estoy malito. Malito, ¿qué le pasó, don Andrés? Anoche me comí un pollo asado entero y me hizo mal. Ah, pero debiste haberte comido un pollo y medio. ¿Por qué un pollo y medio? Un pollo entero hace mal. Pollo y medio hace bien. Un pollo Eso y es medio, sano. o sea, un pollo y aparte medio pollo más. Sí, po. Un pollo entero y aparte la mitad de un medio pollo. Sí, pues eso es un pollo y medio, po. Pato, Es que ¿tú qué entiendes por un pollo y medio? También entiendo un pollo entero y la mitad de un pollo. Exacto. Ay, ahí no me enfermo. Ay, si me como un pollo entero no me enferma. Claro, porque es muy poco. Es muy poco. Tu cuerpo no se alcanza a adaptar, ¿cachai? Muy la guata. Buenos días, bienvenidos a Explosión AM, diferente, con un dolor de estómago maravilloso el día de hoy. Estamos comenzando, Michael y Baceta. Yo estaba preocupado, Andrés, porque justo que íbamos a hablar de conspiración hoy día, dije, desapareció el Andrés. Dijiste, ¿Se lo llevaron? ¿Lo quieren callar? Sí, siempre me quieren callar en todo caso. Porque hablo mucho. Sí, es verdad. Y eso no es de conspiración. O sea, entonces el mundo está conspirando contra mí constantemente. Exacto. Yo creo que tienes que cuidarte. Sí, Mikey Baceta, muy buenos días. Hoy, jueves 13. 13 de agosto. Sí. Ah, los otros viernes 13, ¿cierto? Hoy día jueves 13 no alcanza para conspiración así. No, parece que no. Parece que sí. Parece que sí, mejor el programa solo. Como que está ahí como más animoso. No. Estoy reconectándome. No, es que te veo y tenés carita de enfermo, de verdad. Sí, me siento enfermito. Pero estoy aquí presente igual para acompañarte, para que veas que soy un buen compañero. Eso igual, en las buenas. ¿Vas a tener que salir del programa en algún momento? No es necesario, Mike. No te digo yo, por si te duele la guatita, querés descansar, reposar un ratito. Sí, vamos a ver cómo me siento. Si veo que no, como para estar preparado. Si veo que no estoy en condiciones, me pararé y me iré. Digno, siempre digno. Bien, amigos, estamos ya comenzando, como les decíamos. Tenemos harta información hoy día. En el segundo bloque vamos a tener ahí un poquito de temas de conspiraciones, porque esta pandemia aquí que nos tiene encerrados, esta cuarentena, por ahí hay varias teorías conspiratorias que nos podrían tener en esta situación. Pero antes, para comenzar, nos vamos a ir con los titulares en Explosión AM. Música de titulares. Esperando música de titulares. Santiago y Estación Central salen de cuarentena. ¿Qué dicen las cifras de COVID-19 en estas? Encima justo te quedaste pegado al final. Fue como un, ¿Sí? fue como un ¿En serio? mix. ¿Me quedé pegado? Sí, pero un poquito. Fue como. Sí. Muy bien. ¿La repito? ¿No la Sí, repito? mejor. Sí. Santiago y Estación Central salen de cuarentena. ¿Qué dicen las cifras de COVID-19 en estas comunas? Muy bien. Carabineros de Franco. Oye, de Franco es como del emperador Franco, ¿no? Carabineros de Franco sufrieron golpiza
y robo de sus armas en Santiago Centro. Un grupo, al menos de 10 personas, interceptó a los 2 funcionarios Itate. Y atento a esta noticia porque dice: Argentina anuncia que comenzará a fabricar vacuna de la Universidad de Oxford, considerada la más avanzada del mundo para enfrentar el coronavirus. Che. Filipinas y Rusia inician en octubre ensayos simultáneos de vacuna contra el COVID para ganarle a Argentina. Ah, no. Aparte. Bien, estos son los titulares que tenemos el día de hoy y nos vamos a detener de un principio en este desconfinamiento que ya se confirmó para Santiago Centro y Estación Central, que son las comunas, en Santiago Centro sobre todo, que llevan más tiempo en cuarentena. ¿Cuándo se desconfina? Se desconfina el próximo lunes. ¿El lunes? ¿A partir del lunes? A partir del lunes 17 de agosto, estas comunas, Santiago Centro y Santiago y Estación Central, entran a la fase, Santiago Centro y Santiago al lado. Santiago Norte, ¿Cachai? Santiago Sur, Santiago. Claro. Santiago. Entran a la fase 2 del plan Step by Step, ¿ah? Para el desconfinamiento. Podríamos tener esa base cuando hablemos del paso a paso, ¿ah? Con ese gallito sonó hermosa esa canción. ¿Cierto, Patito? Oh. Se está muriendo, se está muriendo. Se está muriendo. No. Después de fin de mes que se muera. Ah, Pero verdad, lo que te importa es verdad, la verdad. plata. Lo que importa es que te paguen los 3 millones de pesos mensuales más que nada. Es lo único que importa. ¿Eso era? Eso ahora, pues pero ya como voy a morir, da lo mismo. Me falló la cuenta Ruth entonces porque me llega Yo mucho menos. Es que te lo pago en modalidad FP. Oye, ya, pues déjame hablar de la noticia. Pues. Somos un programa serio, ¿no? Un programa de noticias serio. ¿Te quedaste sin audio, Andrés? No, él se motivó, que está tan ocupado en este segundo que está ocupando hasta el teléfono. Ah, imagínate. Oye, ya, le cuento a la gente que este plan paso a paso que ya tiene a Santiago Centro, va a dar la posibilidad de desplazarse libremente de lunes a viernes hasta las 22 horas, porque a las 22 horas tenemos el toque de queda, obviamente, mientras que los fines de semana, ojo, y festivos, se requiere de permisos para realizar compras u otros trámites, ¿ya? Dale, otra Ambas chica. comunas se sumarán a Providencia, Ñuñoa, Lo Barnechea, Las Condes, Vitacura y La Reina en el Gran Santiago, y otras 5 provincias de la región metropolitana y 7 comunas de otras regiones del país, ¿ya? Así que, más allá de las cifras, porque son un poquito enredadas las cifras como las colocan, no sé si te pasa, Pato, que de repente como que uno se confunde un poco con tanto número. Sí, la verdad es que tienen un promedio por cada población que hay, entonces uno se enreda por lo general con los números que dicen. Exacto. Más allá de eso, las cifras estarían optimistas, estarían positivas para poder dar ¿cómo se llama esto? Este paso a paso. Entonces empieza el lunes, tempranito en la mañana. Te voy a buscar el horario al tiro porque se me bajó la página. A las 5 de la mañana, terminando el toque de queda. A las 5 de la mañana, exacto. A las 5 de la mañana ya la gente puede andar caminando libre. Pero ojo, siempre con los cuidados de usar mascarilla y todo ese proceso. Esto se suma también a que desde el lunes 17, como regalo atrasado del Día del Niño, se va a dar el permiso para que los niños puedan salir por lo menos unas 3 veces por semana al parque. Así A las que 5 de la mañana. no voy a sacar esa hora a los niños a las 5 de la mañana porque es muy temprano, no se levantan a esa hora. No hay nadie, pues entonces así evitáis que se junte con gente. Tenéis toda la razón. A despertarlo a las 5 de la mañana. Siempre no ves que hay nunca mi idea y después decís, No, si yo las pesco, lo que pasa es que se te escucha bajito, Andrés. ¿Se me escucha bajo, de verdad? Sí, se te escucha bajo, sí. Yo creo que tú me escuchas bajo. No, no, o sea, yo te escucho bajo porque tu sonido sale bajo. No sé si, no. ¿cómo es? Patricio, Mira, está. Patricio, Andrés, ¿cómo te me escucho? escuchas un poco bajo comparación de otros días. Lo que pasa es que estoy más bajo porque me duele la guatita, pues, entonces no tengo tanta Está energía. hasta bajo de ánimo. Hoy están haciendo Bien. bien el programa ustedes dos, yo creo que estoy de más acá. Pato Podría estaba, ser. Pato estaba complementando súper bien. De hecho, creo que Pato debería activar su cámara y reemplazarme hoy día. Galleteando. ¿Sí o no? ¿Michael? No. Sigamos, Andrés. Usted es un hombre valiente. No, Usted es un Pato, hombre mira, valiente.
No, te no, no, estaba no, dando- si te Patito estaba me dando la acompaña opor- te- súper bien, no, no, pero no, no, no. se venga aquí con la cosa de que no Patito, puede, que aquí, que allá, que esto, que Te lo di la otro. oportunidad para que Cuénteme, ¿cuál fueses es su noticia? famoso, para que fueses un gran comunicador y Michael le dio temor, porque sabe que si tú No. entras en cámara terminamos haciendo el programa Los Dos Patos. Por eso no No. quiso, no te quiso dar la oportunidad. Me A cerraron ver, las ponte puertas. Pato. Que la gente no conoce. Ah, que la gente no conoce a Pato. Deme un Sí. segundo, déjenme configurar de nuevo el programa. Deme un segundo. Relleno. Ahora se le va a caer el programa, se va a caer todo. Rellenen. Ya, Andrés, ¿cuál es tu noticia entonces? Cuéntanos. Ya, oye, yo tengo una noticia súper buena. ¿Ah? Anoche me comí un pollo así gigante, gigante, gigante. Y hoy día me decía, digo, Pero dicen las noticias acá, los estudios, que si uno se come un pollo y medio pollo más, no te enfermabas. Exacto. Así que invito a la gente. No. Oye, carabineros de Franco sufrieron golpiza y robo de sus armas en Santiago Centro. Un grupo de al menos 10 personas interceptó a 2 funcionarios del control y orden público. La policía informada... sé que puse el bien y salió mal. La policía uniformada detuvo a 5 presuntos responsables del hecho, pero igual de... 2 carabineros de civil fueron agredidos. Ya, los funcionarios de control andaban solamente en la calle, salieron, ¿cachai? De servicio, estaban en bicicleta más encima. Ya fueron interceptados por desconocidos cerca de la intersección calle San Isidro y 10 de julio. Wow. Las chiquillos. ¿Te acordáis de Julio? Qué lindo recuerdo. Sí, Tengo 10 de tengo lindo julio. recuerdo ya el 10 de julio. ¿Tú no tienes lindo recuerdo? Sí, pues sí. Lindo recuerdo. Sí, lindo recuerdo, sí. Pues. Pero la Pero bomba, es que- te conté que la bomba de benzina que está al frente de la oficina ya no está. ¿La sacaron? ¿Esos son departamentos ahora? Pusieron po? edificios, pues. Sí, po, sí, po, sí, po. Oye, acá las chiquillos en San Isidro con 10 de julio fueron quienes tomaron a los funcionarios de la policía. po. ¿Ya? En la zona 10 de julio. Ya los afectados alertaron a la policía, según el capitán Marco Reyes. Pero sé que lo peor de todo es que le robaron las pistolas, po, compadre. ¿Cómo le robaron las pistolas? Peligroso eso, ¿ah? Peligroso, pollo. El otro día vi un reportaje, ¿cachaste? La cantidad de armamento ilegal o armamento que hay en el mundo de Chile. No, hablando en serio, la cantidad de armas que hay. No, en me verdad, imagino que que no hay están harta- inscritas, que son de robos, que son también algunas cosas de militares también, es Exacto, demasiado. armas de guerra. Oye, toda esa cuestión está circulando en nuestro mundo, compadre, y es terrible. Entonces aquí tenemos, donaron 2 pistolas más nuestros carabineros. Tienen 2 pistolas más en la colección. Sí, así que, oye, no, pero mala onda. Bueno, yo creo que mucha gente se alegra con esto, de esta noticia, ¿sí o no? Así como, Sí, sí, hay gente que como que está contenta. ¿Qué decís tú, Pato? Andrés Michael, ya. Estoy con cámara en este minuto. Para que me Mira. puedan ver. ¡Se metió el pato! Pato, ¿eres tú? Oye, le presentamos soy a un fantasma. Patricio, nuestro control. ¡Qué motivante! No puede ser así. DJ Duck, el que se encarga todos los viernes. ¿A qué hora, Patito? De Hola. alegrarnos la noche y de hacer la fiesta de la 22:30 horas. a las 22:30 horas. Así Fiesta es. Lab, ni siquiera sabes cómo se llama el programa del Pato, Michael. ¿Cómo No, yo le puse ahora Fiesta Lab nomás. Ah, Yo sé ¿y cómo que- se llama? Yo sé que se llama Party Lab. Party. Me voy. Qué me voy. chato Adiós. este hombre. Chao, chao. Pato, ¿sabes qué? Disco Mejor Lab, Disco Lab. Para Es que Disco estés centrado para Disco para esta humillación en vivo. Put, es lo que hay, es lo que hay. No se puede hacer. Ya, más. Patito, tenés tu minuto de fama, por favor. Ya, Pato, tu noticia. Mi noticia. Tienen que avisarme antes, sí, po. Ah, todo hay que Sí avisarte sabía. antes, po. ¿Y sabéis cuál es la dinámica, vos, Pato? Te dije, Ya. mándale un correo del año pasado para que lo viera ahora, po. Sí, bueno, se me fue. Se me fue el año antepasado de mandárselo. Deme un segundo, Claro. voy a buscar algo, tranquilo, tranquilo. Este le llegó el 10% de la FP y llamó a la FP. ¿Por qué no me avisaste antes, po, que me iba a mandar la... Pato, ¿te llegó el 10%? Pero por supuesto. ¿En serio? ¿Y te compraste más tele? No, no puede. ¿O vas a comprar pagar nada. tus teles? ¿Qué vas a hacer con ese 10%? No me alcanzó para nada más que pagar la cuota Ya lo del auto y la pagó. tarjeta. ¿En serio? Oye, Adelante qué las triste cuotas del esa auto y cuestión. chao. Pero ya te llegó, a mí no me ha llegado nada, compadre. A mí me están por todos Incluso- lados, siempre me estafan, compadre. Incluso a mí Siempre, me llegó siempre. antes de que fuera De hecho, me llegó antes de pedirlo. A lo mejor no es ni tuyo. el primer día que dijeron que se iba a pagar adelantado, me llegó al tiro. Hoy te Oh, imagináis toda esa gente que le llegó adelantado y en una semana más le llegue de nuevo el depósito porque la FP se equivoca. ¿Te imaginas?
y que te llegue, ¿no? Sería genial. Y que se equivoque más todavía y que tengáis no sé, pues, 100 millones de pesos y te llegue el máximo en 10%, así como... Claro, sería bacano. ¿A ti, que también te llegó? Vamos con la próxima ¿Por qué te noticia, así? señoras y señores. No me cobrís Esto más, es, no me cobrís oye, más, weón, no me Argentina cobrís más. anuncia Ustedes dos que tienen comenzará plata. a fabricar vacuna de la Universidad de Oxford, considerada la más avanzada del mundo para enfrentar el coronavirus. O sea, no se conforman los argentinos con tener al Papa, sino que quieren tener la vacuna también. Todos los Bueno, días son que bien van a vacunas. preguntar. Todos los ¿Ya? días, Michael, Oye, no, vas a pero esto sería preguntar. súper bueno porque Argentina, al hacer este tratado, la vacuna estaría para reproducirla para Latinoamérica completamente. Ya, pero nos van a vacunar, ¿a cuánto nos van a vender viste que todos nos venden los argentinos acá con marketing, con todo? Van a venir Sí, con po. la vacuna, nos van a decir, che, tenemos la terrible vacuna. Toma, precio mercado 1000. Le para cambiamos ti". la copa por la vacuna. Oye, Está una igual vez que el paisa. finalice y se apruebe la fase 3, que se encuentra en desarrollo en este momento para el tema de la vacuna, Argentina va a poder tener como 12 meses de anticipación la vacuna ya para poder desarrollarla. Están hablando de aproximadamente unos 150 millones de dosis de la potencial vacuna para el COVID-19. Y según el mandatario trasandino, ¿cierto? Esto le permitirá al país y a la región, oigan, ando disléxico hoy día, acceder a esta vacuna entre 6 y 12 meses, como te decía, tiempo que no hubiese podido ser si no se hace este acuerdo con la Universidad de Oxford. Ahora, ¿qué es lo que están asegurando? Que hay una pronta disponibilidad, pero que además el precio sea accesible y que tenga una transferencia tecnológica para poder hacerla allá, ¿cachai? O sea, es súper importante que esta posibilidad de que la vacuna, que es de la Universidad de Oxford, reconocida, importante, prestigiosa y todo lo que quiera, llegue a Latinoamérica, por lo menos que Argentina se haga cargo para que se distribuya a toda Latinoamérica y así seguramente poder disminuir los costos de producción, me imagino, porque traerla de Oxford no es lo mismo que traerla de Argentina, que es más cerquita y que se pueda tirar para todos los países. ¿Qué opinas tú, Andrés? ¿Estás de acuerdo? ¿O sigues prefiriendo supuesto. la rusa? No, yo con la rusa todo el rato, compadre, aunque me Te demore tengo 3 malas años. noticias. ¿Por qué? Porque dijeron por ahí, estuve escuchando hoy en la mañana, que el Ministerio de Salud de Rusia dijo que la vacuna no estaba en condiciones, que tiene demasiados efectos secundarios y que todavía no está para poder mandarla y poder distribuirla. O sea que me estás diciendo que mi presidente, Vladimir Putin, Exacto. ¿estaba errado o mintió? ¿Eso me estás diciendo? Hay una contradicción. Cuidado, ¿no? Porque si hay tú una estás diciendo que... no. No, oye, Putin te está viendo. Putin. ¿Tú cachai que Putin llega con oso para acá No, si y mi te va a buscar a tu amigo, casa? Putin, oye, hablamos hoy día en la No. mañana. Oye, No, si no, ¿eso no quiere sé qué tanto. decir ¿Qué pasa, que- Pato? ¿eso quiere decir que regó a su hija con la vacuna? Sí. Oh, viste, Putin es de lo ¿Tú máximo. cachai? ¿Ustedes cachan la presión emocional, psicológica, profesional de los científicos cuando Putin dice, está mi husky, Mi que Proboski, la Vakunovsky, en Elloski? Oh, ¡Oh! No, iba a decir una palabra, pero... sé qué. No voy a decir la palabra porque... Ya sé. Bueno, entonces si se hace ¿y se haría la vacuna entonces en Argentina? ¿Eso es? Exacto, hacen este tratado y le darían como la licencia, por decirlo de alguna manera, para que fabriquen la vacuna. O sea, en están Argentina. comprando un certificado. Es como cuando así Zumba y te convertís en entrenador y Mira, compras certificado. desconozco ¿Es como eso? cómo es la tramitación legal o burocrática. Me imagino que le entregan la fórmula, la licencia, ¿viste? Es como una receta. ¿Viste? Y te pones argentino ¿Viste? contándolo. Entonces, Dice, bueno. le dan esta receta, ¿no? Y le dicen 2 de azúcar, 3 de harina, 200 de aceite y así. Debe ser lo mismo, yo supongo, ¿no? No sé, pues si tú me estás diciendo, pues yo creo que sí, No, porque que no hay detalles de cómo se hace la tramitación, solamente el acuerdo, ¿cachai? Pero igual es interesante ver que Latinoamérica está con las posibilidades. se transformaría de como en desarrollar una potencia sudamericana, ¿cachai, no? eso. Exacto. Ahora sí que sería el agrandado, pues. Sí, po. ¿Ah? Ahora Pero no sí que tienen sería- la copa, po. Pero no la tienen, po. Ay, sí.
Pero la copa fue hace rato ya. Pero igual, pu. Veía Oye, veía Patito, ¿tendrá lista la noticia o seguís tú? Oye, No, por interrumpiste. supuesto, tengo una noticia, pero es un dato inútil, pero igual sirve. Un dato inútil. Un dato inútil, vamos. El Oye, dato inútil. Ahí está oye, la nueva sección del listo, programa. El Pato. dato inútil de Pato. Entraste. Ese va a ser tu espacio. Noticias que no sirven en el día de hoy. El dato inútil de día dice que hoy día es el Día Mundial de los Zurdos y el Día Internacional del Armadillo. Del armadillo. El armadillo. ¿Ese es un animal o no? No me diga. No, es que no, es un animal o no. Pero es que lo confundo con otro. ¿Lo estáis confundiendo con el pangolín? Ese, ¿viste? Ya. Pangolín, ¿Viste? que no me gusta el pangolín. Y el Ya, armadillo. Patito, cuéntanos un poquito, desarrolla la noticia ahora. Estamos ahí Sí. enseñando a Pato cómo desarrollar una noticia. Vamos a Ya. intentarlo. Interesante, Hoy ¿ah? día, el día 13 de agosto del 2020, se celebra el Día Internacional de la Surdera. Proclama Internacional de Zurdo. No sé qué dice. Dame un segundo. Es que está en chino para mí, ya no me pidan más, por favor. Vamos, Pato, te tenemos fe. Noticias inútiles dichas de una forma inteligente. Vamos, tú puedes. Espérame, que me mareé un poquito con todas las cosas. Dame un segundo. Bueno, pasamos de tener 500 vistas a tener solamente 5. Ya, rellenen. Después la complemento, chao. Es la noticia. No, oye, no. Michael, ¿sabes qué, Pato? Lo hiciste súper bien. Te Está felicito divertido, porque. Está divertida la porque sección saliste- porque el Pato tiene un estilo único. Ya Exacto. te van a decir. Chao, pa. Pero, Pato, pero no, lo hiciste súper bien porque te atreviste. Hay gente que no se atreve ni siquiera a Sí, aprender no. el micrófono ni aprender ni la cámara. Así que te felicitamos de verdad. Estás despedido. Ya, muy bien. Cierra transmisión en 3, 2, Uy, se No, me nos pido. vamos a la Sí, transmisión, no, la po. transmisión no. Ya, No, y bien, el día bien. del armadillo, háblanos del día del armadillo. Po. Espérate que me mareé, se me perdió. Po. Y espera que se desarmadillo de la Se la noticia. Ya, oye, Filipinas y Rusia, te conté que van a iniciar en octubre los ensayos simultáneos de la vacuna contra el COVID, de verdad, ¿En para serio? ganarle a Argentina, sí. Las pruebas están en la fase 3, se van a extender hasta marzo, atención, marzo del próximo año, compadre. Y están financiadas por el gobierno ruso. ¿Ya? Oh, Rusowski. Rusowski se pone con la Platowski. Con la Oye, Vakunovski. bueno, el tema es que se confirma efectivamente que la vacuna rusa, como tú dices, tiene unos problemillas ya secundarios, nada grave. Le salió otra mano, un tercer ojo. Pero esencialmente cosas se transforman en los Simpsons. Pero no pasó nada más. Pero el gobierno filipino espera, obviamente junto a Rusia, Ya. que puedan hacer que la vacuna esté lista para marzo del próximo año. Están en diferentes fases, que es la tercera, donde involucran a más de 300 hasta 3.000 voluntarios. Ya. Serán después los hombres X, ¿ya? ¿Qué Después voluntario? de... ¿Por qué no les pagan mejor? Pero algo de... ¿No les pagan? No, pues si voluntario, ¿cacháis la palabra voluntario, no? Pero no es voluntario como para poner tu cuerpo para que te pongan la vacuna, pero no... O sea, no algo les debería- tienen que dar, pero yo, Platowski, po. Platowski para los voluntariosquis. Mira, yo tengo Claro, pues. entendido que aquí en Chile la gente que se está tratando con la vacuna como voluntario tiene de por vida o por un tiempo definido la atención en la clínica que se lo pruebe. ¿Ya? Hay un canjioski. Claro, como un canje. Que si llega a Pero resultar la solamente la vacuna, atención está relacionada a la vacuna o cualquier tipo de Cualquier- patología o cualquier enfermedad. patología porque puede ser provocada por la misma vacuna. Y tengo entendido que si la vacuna es efectiva, las personas reciben una cierta cantidad de dinero. No sé si es correcto, pero eso tengo entendido. Si alguien sabe esta información, por favor que nos confirme y nos diga, nos escriba ahí en el Facebook. Alguien que sepa, pues me imagino que hay algún epidemiólogo por ahí. Oh, lo dije Tiene- bien de una. Tiene que haber un ruso viéndonos. Oye, la vacuna, ¿sabes cómo se llama, no? ¿Cómo se llama? Sputnik. ¿Sabes por qué o no? Es por un satélite ruso, el primero. El primero de los primeros, por el primero que salió de la Tierra. Así que fue el primero que ganó la guerra espacial de Real. Que nos estuvieron grabándolo ahí en el estudio de Hollywood. Claro, el cuento conspiración. era inscribir la vacuna. Ese era el fin. Al final es como que quién la sacaba primero para decir que somos los primeros. Y no necesariamente Claro. estaba hecha. Yo creo que no tenían ni hecha la vacuna. Yo creo que están todos con la misma. ¿Sabéis para cuándo dicen que va a estar lista? Para mayo. Para mayo, mira.
Pa' mayo. Buena, interesante. Vamos a tener Falta como poco. 5 rebrotes de aquí a mayo. Falta muy poco. Pato, ¿cómo te fue con el armadillo? Ya lo tenemos listo. Ya, a ver, te escuchamos. A lo que tienen que llegar para que yo les rellene, ¿se dan cuenta, no? No, No, ¿qué te Patito. pasa? Te estamos abriendo un espacio para que puedas tener participación. ¿Alguna vez? Sí, me gusta. Ya. Hable. Ya, Diga su el noticia. Día Internacional del Armadillo se celebra el 13 de agosto de cada año con el objetivo de dar a conocer el valor de la especie con sus rasgos y características físicas muy particulares, así como la importancia de cuidarla y protegerla para evitar su extinción. Muy bueno. ¿Pero la venden como mascota o la venden como alimento? Ojo. Voy a buscar ese dato. Me encanta, Pato. Me cagaste. Es una noticia en desarrollo, Michael. Es una noticia Ya, en desarrollo. Pero si está en Oye, extinción- Patito, súper si bien, está en- no, de verdad, súper bien. Me si está en encanta. extinción no se Me puede encanta. Así que comer, un aplauso, Patito. Nuestro nuevo sección, el dato que no ocuparé. Bravo, que inútil suena como muy El dato inútil de Pato. No, Todos que los suena días muy- el suena patito muy tiene que inútil. tener un dato inútil. Mira, Ya, encontré vale, un vale, dato vale, freak que Pero dice- si él le puso el nombre. ¿Sí? Sí, yo dije el dato inútil. Inútil el nombre. Ya, perfecto. Oh, no, está bien, compadre. Oye, Michael y Aceta, hoy día vamos a hablar de conspiraciones, me contaste, ¿no? Oye, ¿puedo dar un dato freak? Sí. Mira, el pato le gustó. conspiraciones. Mira, el pato se que- emocionó, es ya que- se está apasionando del micrófono. Ya, Es que vamos, Patito, encontré otro uno dato. que sale acá que el armadillo puede permanecer hasta 6 minutos sin respirar. Buscando cosas por acá. Oye, ese dato sí que es importante, güey. La cagó. De verdad. Oye, el Michael lo perdimos, se quedó pegado. Sí, no sería ¿Viste? novedad. Yo sabía, Pato, que esto iba a pasar. Yo sabía que esto iba a pasar. Que tú llegabas a reemplazar a Michael. Esto no es He casualidad. vuelto. Esto no es casualidad, porque tenemos un nuevo conductor de Explosión AM de lunes a viernes, que es Patricio Control. Con la Volví sección por el- si acaso, lo estoy escuchando. Ah, Michael, hoy te quería contar que estamos felices porque tenemos un nuevo integrante y contigo también, po, ¿cachai? Oye, Pato, ¿sabéis que no los veo? Es tu internet, porque yo te veo sin problema. Sí, me veí. Chuta. Siempre ando Oye, Michael, ya, po, no sé, aparrete y cambia el computador y el internet, pues si tenéis plata ahora, po. Ya te pagaron el No, ¿tú crees que la plata es para eso? ¿Y para qué más? Si es para tu trabajo, pues, compadre. Ah, No, tienes que pues invertir en sí, la pega, las po. herramientas de trabajo las debe proporcionar el empleador. ¿Qué estáis hablando si tu computador es tu herramienta de trabajo? Está en el contrato. No, pues, El empleado, el trabajador va a tener que tener sus condiciones de trabajo. ¿Qué estáis hablando? Esos tiempos cambiaron, compadre. El empleador ya no por tiene eso toda la cambiaron. responsabilidad. Ahora los empleadores tienen que hacerse cargo de sus responsabilidades con sus empleadores. Empleados, Oye, perdón. tenemos saludos acá. Aquí tenemos muchas risas de Valeria del Luján Galás. ¡Ja, ja, ja! Están atrás y me van a pegar en cualquier segundo, creo. Ya, oye, la François dice felicidades porque Patito, por fin lo conocemos. Buena ver el Exacto. rostro de off a no off. Oye, dice que los tríos son entretenidos. Mira, la François, algo sabe ahí. Mira, ¿tienes contrato? Dice, ¿tienes contrato, Michael? ¿Tú te prestan ropa acá? ¿Ah, ¿tienes contrato? Oye, Estefano Velázquez, buena colega, dice también. ¿Te das cuenta Buena, cómo lo Fran esquiva? también. ¿Cómo lo esquiva el Ahí tiro? apareció. Oye, la Leslie también. Ser, no sé qué significa ser, pero ser o no ser, esa es la cuestión. Esa es la cuestión. Oye, ¿vamos a la pausa? Ya, pues, vamos a una pausa, compadre, de verdad, y a la vuelta vamos a hablar de las conspiraciones. ¿Por qué el mundo es como es? ¿Por qué somos lo que somos? ¿Por qué la mesa se llama mesa? ¿Por qué ¿Y por arriba qué no es la abajo y silla abajo no es se arriba? llama silla? Exacto. Oye, esas preguntas son cabezonas. la verdad. Con un copete, voy a estar toda la noche pensando en eso. Estamos en un programa matutino, no pueden pensar en eso. No, tienes toda la razón, tienes toda la razón. Gracias, Pato, Pato, sí. por aterrizarnos. Oye, me encanta porque el dato, la sección de Pato es como eterna ahora, no va a terminar hasta el final del programa, así que me gustó. Ya, vamos a Que se una quede pausa nomás, que se y quede, volvemos. ¿Qué? ¿Ya? ¿Qué? Ya, ya. Habla, hombre. ¡Ya! Ya, vámonos a la pausa. Ya, chao. Sí, jefe.
El proceso de compostaje, biocompost, ocurre de la siguiente manera. Al poner estas enzimas en contacto con el residuo y mezclarla, este residuo se va a impregnar con esta enzima y va a empezar el proceso de transformación del residuo en compost. Y la manera de hacerlo es con que tenga el mayor contacto posible a través de una forma mecánica, o sea, podemos usar una betonera, que es como un trompo ese de la construcción civil para mezclar cemento, o se pueden usar mezcladoras mayores. Eso va a depender básicamente de la cantidad. Esto dura 30 minutos. Después de estos 30 minutos el compost se saca y se pone en una trituradora. Esta trituradora tiene dos funciones. La primera función es moler bien los residuos para que tengan la mayor área de contacto con las enzimas transformadoras en compost. Y el segundo, al pasarlo por la trituradora, queda de una forma como si fuera tierra. Y lógicamente que esto es una manera apropiada para que el compost tenga una parte visual adecuada. Hola, soy Carolina Hernández, fundadora y account manager de H-Root Publicidad. Nuestra empresa nace con el objetivo de aportar soluciones y herramientas adecuadas para resolver las variadas necesidades de nuestros clientes. Disponemos de maquinaria top de línea y un equipo de trabajo creativo, capacitado y dispuesto para llevar a cabo proyectos comunicacionales de las marcas que acuden a nuestros servicios. Con presencia a nivel nacional, plasmamos en todo el territorio las estrategias publicitarias que nuestros clientes requieren. Únete a nuestras redes. Tus proyectos en www.radiolabchile.cl y sé parte de nuestra comunidad virtual. Radiolab Chile, la revolución de los emprendedores. Al aire. Ya estamos de vuelta en Radio Lab Chile, la radio para los emprendedores con Explosión AM. Mikey de Baceta, estamos al aire. ¿Sigues ahí? Sí, estoy acá. ¿Todavía me ves o no me ves? Te veo Ya, bonito. yo no te veo, pero no importa, escucho tu voz. Oye, ¿no que iba a volver Patito? ¿Dejaste de verme de verdad? Sí. Pero si antes me estabas viendo, ahora ya no me ves. Y se desconectó de nuevo. ¿Tanta mala me tenéis, compadre, que ya no me queréis ni ver? No, yo no le tengo mal a nadie, perrito. A nadie, a nadie. ¿A nadie le tenéis mala? A nadie. Seguro. No, yo no le tengo mala, puedo tener raya, puede caerme mal y todo, pero no va a tener odio. Puedo tener ganas de masacrarlo, de golpearlo, pero nada más. No, nada más. Oye, Patito, ¿va a estar con nosotros? Obligado. Obligado. ¿Cómo que obligado? Te estamos dando la oportunidad de tu vida, Pato, y venía a decirme Eso. obligado. Ningún otro medio confió tanto como nosotros en ti. Me parece bien. Oye, Michael, ya, estamos. Me gusta tenemos la música, emoción del Pato, ¿ah? tenemos música de conspiración, Pato, ¿no? Sí, yo le mandé al Patito una. ¿Cuál es la música Ya, de la conspiración? de tener lista, entonces. Sí, pero la perdí. La perdió. Michael, oye, La perdió, ya, cuéntame, se ¿qué vamos a hablar hoy día? ve- Yo de conspiraciones no cacho mucho, ¿ah? Pero, ¿Cómo que no? o sea, sé de algunas conspiraciones que existen en el mundo, pero no cacho mucho. Pero te Uy, voy a hay apoyar. muchas, po. Hay Yo muchas lo único- teorías conspiracionales. Ojo con eso. ¿Ya cuál es la Porque ese diferencia? es el nombre Partamos- correcto. Partamos por ahí, Porque- po, partamos por Ya, ahí, a ver. partamos por ahí, porque se supone que toda la gente habla de conspiración como si fueran un hecho. Cuando tú hablas de teoría, es algo que posiblemente existe. O sea, no es real. ¿cachai? Todo esto Que no son está teorías. confirmado, no es real. Puede ser una ficción, pero hay gente que se lo toma muy en serio. Yo puedo decir, por ejemplo, que los marcianos llegaron ya y llegaron bailando cha-cha-cha. ¿No? Exacto, Por eso es ejemplo, una teoría conspiracional. no de es que real. Chachachá lo invitaron los marcianos. y no Inventaron. es real, y no es real. No Perfecto. es real. ¿Ya? Oye, ¿Esa es la música?
A ver. Sí, esta es la música que mandó Michael. Y en ese momento, ¿cómo era Y la un cuestión de la Yep? susto. ¿Te acordás que en la Yep teníamos como un discurso que era como, y en ese momento llegaba alguien y como que golpeaba? ¿Y quién mató a Jesús? ¿Te acordáis? En el ejercicio con Bible. Ah, no era con Bible, era con la profe Jimena. ¿Te acordáis? ¿Y quién? Tú mataste al Hijo de Dios. Eso, tú Tú mataste al Hijo de Dios. Tú mataste al Hijo de... Era para practicar lo que son las inflexiones. Sí. ¿Ya Era existirá bueno esa ese profe dato. todavía? No aprendimos nada, sí. Oye, ya, pues Oye, Michael. vámonos con las conspiraciones, compadre, porque durante todo este tiempo hemos vivido un proceso así bien complicado con esta cuarentena, con todo este tema del virus, ¿cierto? Ya hay posibilidades, ¿cierto? Posibilidades, o las teorías conspiratorias dirían que ya existe esto, es que estaba planificado, que es parte de un proceso para reducir la población mundial, por ejemplo. ¿Somos muchos? Somos muchos y queda poca. Mentira que te mandaste ese Estefano, te están llamando. Oye, no hay caso, ¿ah? Estamos Está hablando de un golpeando tema la serio. puerta afuera. No, tú soy un descuadrado, compadre. Entre ayer, esta semana ha sido la semana de los comentarios perros. No la habéis mandado, pero. Cualquier Oye, minuto no existe bueno, de hecho, Michael. complementando la gran noticia que Mike está diciendo y para salvarlo de esa situación, efectivamente, pues dice que un tal Bill Gates, ¿cierto? Sí, Estaría detrás de toda esta pandemia y que lo que buscaba justamente era hacer que durara 2 años para romper todo el sistema económico, ¿ya? Y desde ahí controlar el mundo. hacer como un reseteo económico. Sí. Bueno, el cuento que le echan la culpa a Bill Gates, le echan la culpa a varias partes, hay varias teorías de que esto, pero lo que yo te voy a mostrar a continuación, espero que lo puedas ver, Lo estoy viendo. Patito, la imagen, es lo siguiente, mira. Ya, Patito, tire la imagen a ver si lo puede ver el Andrés. Estamos viendo la imagen en este segundo ya. Ya, hay que Maravilloso. verla ahí en el Facebook, que es la carta del juego Illuminatis, que marca la Epidemic, o epidemia en español. ¿Ya? Para Oye, los Illuminati ¿Ah? son los que cantan reggaetón, ¿o no? ¡Los Illuminati! Eso, no. No, No, no. Yo he visto grupos de reggaetón que cantan. ¿Pato sabe eso, no, Pato? no es un grupo, es como un sello discográfico. Ah, bueno. ¿viste? Buen Pero nombre ahí le es- pusieron. Porque viene desde el reggaetón, pues. Ahí ya Claro. cachamos que la cuestión viene. Entonces el reggaetón es conspiracional, nos quiere Exacto. controlar, Sí, pues. Hay varios famosos en el Illuminati del reggaetón. ¿sí? Sí. Está Karol G. Pues sí. ¿Sí o no, Ya. Pato? Desconozco los... Dame un segundo y te lo Pero digo si igual, tú eres creo. DJ Ahora formado, no sabe, po. está Anuel también, uno de los máximos representantes. Wisin y Yandel. Anuel sí, Los pero Karol Vaz- G los pertenece Vázquez. a otros- Karol G pertenece a otro sello. Hay varios. Ya sigue. Ya, oye, ¿se está mostrando la carta, Patito? No, Sí, no la veo. ahí está. Sí. Ahí está, sí está. Ya, perfecto. Bueno, ahí hay un mensaje súper claro. ¿Qué es lo que es esta carta? Esta carta pertenece a un juego llamado Illuminati que inventó Steve Jackson en el 80 y algo, ¿cierto? 82, 83. Pero hay otra versión que es del 95. Voy a ser súper resumido porque si nos ponemos a extendernos, va a ser como un poco enredado. Pero Y ponlo en esta contexto carta- igual, ponlo en contexto. Ya, este es un juego de cartas solamente. Es un Como juego el de Magic, cartas que como se... esa cuestión de Magic, de que tiene Claro, un que se personaje. inventó, fue premiado como uno de los mejores juegos de mesa y un montón de cosas, pero es un juego de cartas que ha ido cumpliendo, ha sido casi profético, porque se han ido cumpliendo distintas cosas que han pasado en la humanidad, como las Torres Gemelas, ¿cierto? El ataque al Pentágono, incluso las manifestaciones sociales, ¿cierto? Y todo eso se ha ido cumpliendo de alguna manera, no sabemos el por qué. El tema es que este tipo hasta fue investigado en algún momento por pensar que tenía información privilegiada y todo eso. Y este juego, ¿en qué consiste? Es como jugar a ser parte de una sociedad secreta. ¿Cachai? Ya. Entonces tú jugás y tiráis las cartas, y ahí esto es una de las cartas que tiene que en la cuarentena, que es la que vamos a ver hoy día, ¿cierto? Ya. Que dice, desastre, este es un ataque para destruir cualquier lugar, no requiere ninguna acción, su poder es 14, esto no es un ataque instantáneo,
Otros grupos pueden interferir normalmente. Si el ataque tiene éxito, el objetivo es devastado. Este ataque no puede destruir el objetivo, ¿cachai? Y claro, primero se relacionó en algún momento con la gripe porcina. ¿Te acordáis la H1N1? Te estoy escuchando. Atento, Ya, que yo estoy pensé preocupado. Estoy preocupado de lo que estás pero diciendo. definitivamente se relaciona más hoy en día porque tiene la frase cuarentena, ¿cierto? Es un virus que se expandió rápidamente en el mundo y que ha hecho que nos encerremos todos en casa, esperando lo que aparece ahí, una vacuna. Mientras tanto, experimentando con medicamentos, ¿cierto? El consumo de medicamentos, el poder de las farmacéuticas que nos quieren vender. ¿Cachai? Hay un montón de posibilidades, de teorías que podrían ser, insisto, teorías sobre estas conspiraciones y lo que estamos viviendo hoy. Se relacionan muchísimo. Es muy profético lo que hace este tipo de Steve Jackson, que saca este mazo y se han ido cumpliendo poco a poco. O sea, tienen a Barack Obama, se relaciona también una de las cartas con Lady Gaga, por ejemplo. Hay varias cosas que han ido sucediendo. Saca la cuenta, la saca en el 95, ¿cierto? Y el atentado de las Torres Gemelas fue en el 2001. ¿Y sale la carta así de las Torres Gemelas tal cual? Exacto. ¿Ah, sí? No la ¿De tengo verdad? acá a mano, pero No, sí pero te pregunto, ¿sale así? Sí, claro. Las Torres Gemelas con la explosión, ahí dice un ataque nuclear, pero obviamente fueron aviones, ¿cierto? Ahora, ¿dónde se hace ahí? Es que ahí hay un tema, porque todos dicen que los aviones que explotaron era imposible que derritieran, fundieran el fierro. No, claro, sí, o sea, hay un montón claro, de entonces ahí hay un documentales tema, que muestran eso. porque se comparó con la explosión que hubo ahora en Beirut, que fue mucho más potente, y hay edificios que, claro, que todavía la estructura de fierro está en pie. No, Entonces, claro, exacto. ¿cachai? Pero estamos en presencia de efectivamente de una conspiración. Estaba planeado esto, aparte que hay varios líderes políticos de otros países, Estados Unidos, por ejemplo, que ¿De vienen otros diciendo mundos desde hace también? rato. ¿Te escuché de otros De mundos? otros mundos, claro. No sé si has ido a Marte, tú, y el otro día Estáis canalizando información. Ojo, te hablaron desde otro mundo. Dijeron, oye, menciónanos en otro mundo. Ya, hay que cobrar por la mención. Yo los menciono, pero les cobro. Estamos en periodo de crisis, así que yo les cobro por la mención. Así que si me estáis canalizando la información, tenéis que pagar también por esto. Ya. Exacto. Así que, bueno, eso es. Varias teorías. No sé qué tienes tú preparado, querido Andrés. Oye, sí, yo estaba revisando acá y son increíbles teorías en el mundo. Muchas. No somos nada. Somos una hormiguita. Sí, algo así parecido. Como que estamos predispuestos a que nos manipulen. Mira, yo me he metido pocas veces a investigar, porque cuando me pongo a buscar esta información, como que digo, ¿sabes qué? No sé, ¿para qué hacemos una radio? No sé para qué estoy viviendo, no sé, como que me desmotivo en la existencia de la vida, porque si estamos tan controlados a nivel de ese tipo de nivel, entonces al final, ¿de qué tenéis control tú? ¿De qué? ¿De lo que tomáis desayuno? Exacto. Y es que, porque también todo lo que te venden ya está, entonces como que, digo que fome, no, me siento un nada. ¿Somos seres libres? Eso. Oye, hay una cuestión que se llama el orden mundial. Eso he escuchado tú, harto. ¿Tú cachai de eso? Sí, algo. Se supone que ya estamos en el orden mundial. Lo que pasa es que Bush hizo resonar mucho esa frase que viene de las cartas también, que es, como te digo, reducir la población, resetear la economía y armar todo el control, tomar el control absoluto de la población, ¿cachai? ¿Sabes cuál teoría a mí me hace ruido? El tema de la vacuna, que está súper ligado a toda esta cuestión del coronapánico y el coronavirus, como le decía la Ruth también. ¿Cachai? Eso porque, sí, claro. Bueno, dale nomás. Bueno, ¿puedo contar mi teoría o no? Mi teoría es que. Oye, no. ¿El pato se fue? Oye, ¿Patito se fue? No, acá estoy, me entró una llamada al teléfono. Lo están llamando del más allá. Hoy estamos en horario de trabajo, ¿eh? Vente más acá. Oye, ya, pues la cuestión es que el tema de las vacunas, por ejemplo, que todos hablaban del 5G, ¿cachai? Que también va a empezar a funcionar en Chile, y que se pusieron varias, por ejemplo, en Perú también se pusieron varias antenas en periodo de cuarentena justamente, y claro, entonces como que todo va calzando, nos ponemos medio, ¿cachai? Salfate, pero es como verdad, ¿cachai? Porque antes no estaba, o sea, a lo mejor estaba pensado, pero justo en cuarentena y justo que viene la vacuna, y se dice que ahí como que se empiezan a mezclar con las otras teorías de las marcas, que si no vas, ¿cachai? Como que es la marca evolucionada. ¿Alguna vez te pusiste a leer esto de la Biblia? ¿Te pusiste a leer lo de la Biblia? Sí, he visto hartas cosas en la Biblia.
No, pero ¿cómo se llama la parte cuando sale Apocalipsis, se el llama. apocalipsis? ¿Eso? Hay una parte que decía algo de la marca, la bestia y la cosa. La marca de la bestia y todo el tema. Y que si Oye, no tenías pero- la marca no podrías comprar, ni comer, ni vivir, ni nada. Claro, ¿Cómo hay sa- algunas teorías, disculpa, que relacionan el 5G con los síntomas del COVID. Ya, o sea, ya tenía el 5G, ya tenía el 5G. O sea, que el 5G es el que estaría produciendo entre comillas, virus, por decirlo. Saquemos lo que ya no es un virus, sino que absolutamente es el efecto de las torres 5G que se han instalado en el mundo, que provocan estos problemas respiratorios y todo eso. Acuérdate que hay un país, en este momento no me acuerdo cuál era, pero que instalaron antenas 5G, la activaron y cayeron miles de aves muertas al piso. Como en Dark. ¿Has visto la serie Dark? No, no la he visto, no he querido todavía meterme en la serie. Ah, bueno. Es Bueno, muy en Dark buena. pasa eso. Pero la voy a que ver. de repente se empiezan a caer. He escuchado mucho sobre la serie. Perfecto. Súper. Es que el eran, efecto eran ese- muchos pájaros. Eran muchos pájaros. Eran muchos. No, de verdad se caen. Oye, hablando en serio, pero ese es el tema. Yo igual creo que el tema de la vacuna es como raro porque al final es para todo el mundo. Entonces, como, no sé. No sé, no quiero ni pensar, compadre. Yo solamente quiero pensar que estamos en Radio Lab Chile, la explosión AM matinal de los emprendedores, de las pymes, compadre, queriendo ayudar, aunque seamos unos controlados. Bueno, Exacto. hay algunos que Seremos un somos medio más- controlador nosotros, ¿no? yo creo que somos más controlados. Tenemos muchos controles, de hecho. Sí. Yo creo que- No yo tenemos creo puro que- control. No basta el control, no sé, el control marital, tiene que haber otro control aparte. Yo pregunto, ¿no basta con eso? Qué buena Eso- pregunta, qué buena pregunta, Andrés. Nunca O sea, me había sentado a pensar en eso, ma- de verdad. ¿Puede haber más control que ese, de Sí, verdad? parece que sí. Parece que sí. Hay una fuerza más grande que el control marital. Claro. Oye. Hay una fuerza más grande que encuentro. Bueno, uf, me Oye, nos dejaste manda mal, saludos. me dejaste No. mal. Es que es solamente una teoría, Michael, no te lo tomes en serio. Ah, ¿ya? verdad, tienes toda la Oye, razón. Gerhard Joseph Herman Ramírez nos manda un saludo, dice, oye, gusto de verlos a los tres juntitos, junto a Patricio, nuevamente, un gran abrazo para ustedes desde la quinta región, desde la región de Valparaíso, más cercanamente en los Andes. ¿Ah? También Ya. dice que la Leslie dice también que se instalaron algunas antenas en Chile, de lo que hablamos del 5G. po. Pero está preguntando. ¿Ah, está preguntando? Sí. Sí, O sea, Sí, yo sí vi se han solamente hecho que- pruebas. Sí, se han hecho pruebas. se han hecho pruebas acá en Chile. Sí, ahí. A ver, ¿qué nos puedes aportar, Patricio? Puedo aportar de que la tecnología 5G está siendo utilizada hace muchos años por las fuerzas militares en varias partes del mundo y que en Chile ya se están probando las nuevas antenas 5G por parte de una empresa que tiene un logo de una E, para no decir la marca, que ya comenzaron las pruebas. Elmo. Parece que se llama así, creo. Elmo. Es que, ¿cachai? Que si nos meten la vacuna y la vacuna tiene todos estos nanotransmisores, ¿cachai? Que te pueden controlar, como ejemplo, ya, fuimos a Plaza Italia, va a bajar la cagada, Sí. ya, va a bajar la cagada. Y Al de lado de la repente, radio no- pum, activan prenden el switch, la antena, Caen todos así. ya, que le duele la cabeza, ya, que Claro. le duele la guata, me activaron a mí, espera. No, ¿cachai? Oye, Por y al- ejemplo, algo así, po. Claro, a los primeros que le pusieron chip fue a los perritos, po, a los animalitos. Ah, para reconocerlo cuando se pierden, como GPS. Claro. No, el Además- chip de inscripción. Ay, es que no cacho, nunca he tenido animal. Y ¿No? ese chip es completamente No. digital porque te dan la información. Me va a completa estar de- conmigo, me va a estar conmigo. Oye, de verdad, y con esa cuestión, ¿viste? Y nosotros también puede ser todo eso, ¿cachai, no? ¿Somos animales para ellos? No lo sé. ¿Somos un rebaño? ¿Somos sé. ovejas? ¿Somos ovejas? ¿Ovejas? Oye, ¿Qué? hay otra teoría que, como decíamos, eh. que el virus lo trajo los extraterrestres, dicen por ahí también. ¿Eh? Los extraterrestres. Pero tú sabías que a mí hay una teoría que nosotros somos los extraterrestres. Nosotros venimos de Marte, ¿Sí? porque somos unos seres de amor. ¿No? De Venimos amor. de Marte. De Marte de verdad, y que ya nos consumimos todo allá. Por eso no nos gusta el lunes. po. Escucha, Pato, ¿tienes algún dato sobre eso? Solo voy a decir que puta que me río con todas estas cosas. Oye, ¿Cierto? este programa es un matinal serio, es un matinal de verdad para... No, ya. Digamos, porque como que la gente dice, pero ¿cómo? ¿Es una radio informativa? ¿Es una radio de emprendedores? ¿Qué tipo de radio es esta? ¿Somos una radio? ¿De qué tipo, Michael? Una muy buena radio.
de buenos sentimientos. De buenos No, sentimientos. po, Pero informamos. La intención es lo que vale. Oye, informamos, comunicamos, divertimos, aburrimos, compartimos. Informamos. Ya lo dije, pues viste, ¿Lo dijiste? perdiste. Hoy podríamos hacer un juego así. Ah, estaría bueno no repetir la palabra del otro. No digas si sí, no digas no. Sí, estaría bueno. No digas sí, no digas no. Oye, Andrés, yo te tengo una mala Oye. noticia. No, ¿por qué? Porque nos quedan poquitos minutos de programa. Da, pero vamos con la sección del emprendedor porque tú tienes listo. Vamos. No, me contestó el emprendedor. Oye, eso también es un llamado a los emprendedores. ¿Sabes que nosotros los buscamos, los llamamos, los perseguimos? Oye, somos bien psicópatas. Estamos casi como la Bárbara con sus estrategias de marketing Con sus digital. tips. ¿Cachai? Porque los buscamos y sabes que no puedo, no, es que sabes que me da vergüenza, no, es que, Sí, le da color, le da color a veces a los emprendedores, ¿eh? Sí, no sé, ¿por qué les pasa eso? Les pasa lo Sí. mismo que a mí, le tenían miedo a la cámara y a hablar. Ah, ya. Pero nosotros Puede le dijimos ser. que acá está en confianza, acá estamos con amigos. Aparte Entonces somos, también lo podemos hacer por audio, que no le mostramos la imagen, pero solamente podemos sacar el audio. somos todos ovejas, da lo mismo, ¿cachai? Estamos todos juntos. Oye, Andrés, a las 11 de la mañana se viene Universo 2020 Ah, entonces tenemos que cortar, po. con oye. Sergio Chilling. Un programa de verdad. Hoy va a hablar del síndrome de la cabaña. La caña. Algo de cabaña, dije, no caña. No La de la caña. caña. El Síndrome de la caña. caña. Oye, el síndrome de la caña, ese es un síndrome duradero. Duradero. Duradero, sí. Bueno, el punto... El punto es que no, nada, que se me ocurrió otra ¿Qué? pelotudez No, y no oye, lo quise eso. decir. De Muérdete verdad. la lengua. Es Muérdete que de la ayer que lengua. estoy hablando tonteras, entonces, o sea, no, Oye. ustedes piensan que son tonteras, pero en el fondo Es la vida tienen- real. Es en la vida real. No ¿cierto? digas eso porque te estáis más metiendo. O sea, no es la vida real. A ver, ¡no! Michael, te queremos mañana, por favor. Mañana te queremos en el Bueno. programa. Y de esta manera despedimos a Michael de No la se entiende. vida. No me Ni entiende, siquiera nadie el me programa, entiende. de la vida. Nadie me entiende. Ya ayer fue Sí, la primera Michael. muestra. Oye, ¿cuántos vasos de agua tenías? Te he visto como 3 modelos diferentes de No, agua. lo que pasa es que yo me traje uno y mi hijo ahora me trajo otro, ¿cachai? Y Es tengo mago, es otro mago. por acá, tengo otro por acá. El Michael es mago, güey. ¿Cachaste? Oh, lo perdimos nuevamente, Patricio. Sí. El Ahí otro no el- me alcanza. Ah, no, ahí está. Pensé que te habíamos perdido y te quedaste pegado, Michael. de nuevo. Se me desconectó. ¿Me Ya, escuchan? ahora sí. Sí, ahora Bueno, oye, saludemos a la gente que está conectada. Entonces, en este momento le mandamos un gran saludo, un gran abrazo. Ya, a la Rosario también que dijo, qué buen equipo los tres. Sin el Andrés. Ah. No, mentira, dijo, qué buen equipo los tres. Así que le mandamos un saludo también a la Rosario Silva, también nuestra conductora del programa Horizonte Positivo. Sí, la Rosario, mañana tienen programa a las 11 y está lanzando libro nuevo. ¿En serio? Sí, está Buena. lanzando libro nuevo, así que ahí me imagino que luego nos va a compartir la información así bien potente, pero lo puede encontrar en Amazon. En Amazon. Oye, súper bueno el tema de los libros, ¿cachai? ¿No? ¿Tú cachai que podéis publicar un libro y te puedes ser millonario, ¿Sí? Michael? Escribamos ¿De qué? algo. ¿De qué eres el libro tú? Memorias del programa Explosión AM. Yo haría uno de... Lo que pasa en Explosión- pantalla y lo que pasa fuera de pantalla. Oye, yo te quería agradecer porque hoy día estáis contentos y eso es muy bueno del programa. Nada más te voy a decir. Pero dale, pues, si yo siempre estoy contento. Lo que Nada más pasa te voy a es que decir. se Nada más te voy a demora 2 decir. segundos en cambiarme el ánimo, ¿no? Ese No, es el punto. es que, pero ¿cómo tan influenciable, Michael y Z? ¿Dónde está tu control emocional? ¿Dónde están tengo. todos los programas de desarrollo personal que ha tenido Radio Lab para ti? Esta radio está hecha por ti. Tú lo creaste en tu mente. ¿Cachai esa cuestión? ¿No? ¿Tú cachai que todo lo que tú piensas, todo lo creas tú con tu mente? Nosotros no existimos, somos hologramas, nada más. Ah, ¿sí? Sí, pues compadre. Empieza Mira, a diseñar interesante, empieza a diseñar tu vida sin nosotros. Interesante que yo puedo entonces desaparecer de aquí y aparecer en otra parte. Hoy, pero eso es verdad. Oye, los universos paralelos, po. ¿Creí en eso, no? Ah. ¿Sabes Se qué? Yo nota que creo viste sí. mucho Dark. Se nota que viste mucho Dark. No, pero Lo que pasa es que, pero ojo que compadre, los universos paralelos también aparecen en DC Comics, ¿ah? Recuerda, la Liga de la Justicia, todo Ajá. eso. Tierra 1, Tierra 2, Tierra 3. Pero En tema serio nos fuimos para otro lado. ya, padre. oye, son 3 para las 11 y tenemos que... Tenemos que darle ya. el pase a Sergio Chilling. Ya se viene con Universo 2020. Muchas gracias a todos ustedes por la sintonía. Los esperamos mañana a las 10 de la mañana acá en Radio Lab Chile. Con todo el contenido informativo, como siempre, serio, vivaz, informativo. Y con el dato inútil de Patito. Oye, buena Nueva sección, se sección. viene buena, pero tenemos que hacerlo más inútil todavía el dato, ya para que sea bien chistoso. Ya me ¿Ya? siento un inútil.
No, pues Patito, ¿cómo dice? No, pues si usted Pato, no si es- ¿para qué le colocáis ese tú- nombre tú- entonces? tú Oye, no oye, eres el un datito antes que inútil. nos vamos. ¿Cachaste que a Nano Calderón, ¿Eh? la noticia de Nano Calderón, ¿Ya qué pasó? Apuñala al papá. encontraron drogas, armas y municiones en el departamento que allanaron? ¿El cabro chico? ¿El nano? Sí, Calderón? ¿O ¿El cabro chico? Sí, po. Que apuñaló al papá en la mano. Sí, po. Heavy. Ya era Oye. eso una copucha. Hoy soy súper copuchento, hola. Sí, gracias por todo. Que les Soy vaya súper muy bien. copuchento. Ahora te va a llegar Nos vemos mañana. todos los secuaces del nano Calderón para tu casa ahora. Le hiciste una mexicana, porque quedaba poca. Ya, nos despedimos. Que esté muy bien. Oh, feo, ya, chao. Chao. Eso es todo. No, te... Esto es todo. Chao, Patito. Chao. ¡Corta! ¡Corta! Ya que estaba esperando el Sergio, ya, chao.